ku biti hamwe mwakoroka mukiri batoya none muhiri wanyu bakonderera Genda ntudasa no bravo ora mugani ntiwumvise ngo ndakora iyo wanjye ndagukumbuye kweli nanjye nawe ndakumbuye Yesu yari haciriye kweli nibutse cya gihe ku biti hamwe mwakoroka mukiri batoya wakoze kweli numva kwera ubuzima basi two kwicara neza sinzi yuko oba uri tayari kumenga hirya y'ejo nabonye uri kumwe n'uyundi muhungu ujya muhungu ariko arakubwira ibiki ujya muhungu ugiye n'umugenzi wanjye umugenzi wawe kweli ariko nizere ko yoba atari mu rukundo nk'uko kwanjye nibutse cya gihe mbe hajya igihe nakubona mugiye kuvoma hamwe mwaca mugenda ndababona mumanuka guti ujya mwari kumwe ni mama wawe namubonye kweli ndamutinya mutinyira iki nawe mutinyira iki maze nawe izina mabukwe nicyo n'ikintu ntamutinyiremo nari bisanzwe wewe wumva ko byo ari bisanzwe ariko ikindi nacyo ndabona amenga tunezerewe oya njye ndanezerewe kiri wanjye kweli gusa unyihanganire kubera ndahaciye mbaye buhake muri make nashaka ubu duse nk'uwomperekeza cyangwa se usezere n'ibyawe bikunze nta na kimwe byo kubona sawa bana ave ntori basiketi none muhiri wanyu bavuga gute none muhiri wacu tumeze neza weda bite meze neza ura ati nimba nsiteye kubera iki we nkeka kweli hari ibindi bintu burya bingiyemo nta bindi bintu byo kurya iby'ibiki meze gute none byemeze neza turaho n'umutima wanjye kweli wakubonye mu by'ukuri ciye nyine nyana yigiye ku gihumura ndagarutse muganga kubera nyine ari Imana nshatse kuduhuza mu by'ukuri jewe numva ndakwifuje muri make sinzi yuko nawe unyipfugiye gute nagukunze jewe ndafise undi mukunzi arashareka raba ndafise undi mukunzi arashara none basi raba nyine ukoragana nabo je nzokwereka isi ndakwereke amazi yo kugweru hariya muri Tanganyika tugibihe iminsi n'imya none ntacyo basi je nzokwironderera naraenda kurota ndakwinjiye byase kunjyama wowe umutwe wawe ntiwumva sinakubwiye ko ari umukunzi nkunda oya mu by'ukuri urabona mbabarira kuko ndi mu gusona ibibazo mu by'ukuri sinzi oya nubwo wofukama nubwo wogira gute imirimo igahura nje ntitwakundana ariko genda ntudasa no kugaruka no ngaha
sheri wanje. Ni sawa? Ni sawa. Amakuru y'imisi. Ni meza. Ndagukumbuye kweli. Ndakumbuye. Urazi ko narinje muhiri wanje? Karibu. Narinje kweli kabisa. Burya naraenda rutu ukuntu nyene numva mu mutima ntameze neza ndavuga ati kweli makambona na sheri wanje kweli. Uvuga make none. Jesi simeze neza. Gute rero? Ari igihungu gituma kingora. Kukugora ngo iki je shaka kumbwira uwo muntu kwanza bamwitande. Bamwita Kabosi. Kabosi. Kabosi, okay ndamwibuka. Urya muhungu. Ubu nyene nivyo ariko arankorera kweli nari nzi ko ari umugenzi. None bimeze gute bisheri wawe? Be muhungu. Ubu nyene karaciye ingani nyene utangura kutereta umusheri wo kwanje nyene uri umuntu nari nzi ko uri umugenzi kweli. Bajaye. Nziza tumvikane wa muhungu. Aka. Wewe ivyo kuma witwaza ngo uzomutereta umuterera uzamenya urondera ahandi atari ukundi naho we rindira ndagufise imisi iyi niyo turi kumwe. Bravo, ora. Shaka ndabereka ibintu nizo tuvugana. Ni ukuvuga shaka hariho umuhungu arahari karangora. Shaka mumupfungire neza mumupfunge. Akantu karahari. Muri tayari? Ntagorane. Tupange. Shobora n'imiteguro tugende. Rero yagahungu agunda guca ngaha mwaya mahura aha ni kuvuga rero mumufashe turavugana kaka ehe ngamubonye Raba narakubwiye umva iyo mugani wumvise raba ingene bakugize. Raba ingene bakugize nje narakubwiye umva inyuma mugani wumvise ngo ndakwandaze nubwo